yo les voy a mostrar todo. Vamos a esperar a Morena lo que hace cuando está sola, porque siempre se aleja de mí. Ojalá que no tenga salvar con Jared, que la empieza a ella sola y tiene que estar como para ella sola. Vamos a ver si hace ruido. Llegamos. Vamos a espiar. Está haciendo una pavada, como siempre. Mi hermana no sabe que yo hice una nena. Mi hermana no sabe, Está escondiendo algo de mí. Quiero ignorarla, voy a cachar lo que hace cuando está sola. Voy a esconder aquí. Vamos, porque ahora va a venir para acá. Estoy en la cocina. Me voy, porque esto se pone caliente. La espero desde la puerta. Estoy en la cocina. Tiene que ver mejor. Ay, estoy en la cocina. Está cerrando el freezer. Bueno, me voy porque se puso muy caliente y ahora ya sé todo lo que hace mi hermana cuando está sola en su cuarto. No me gusta que hagan eso, porque yo soy más grande y no quiero que haga esas cosas mi hermana, porque yo me enojo mucho y no quiero, cada vez que se va a la pieza, yo no sé lo que hace, pero ahora ya me enteré todo lo que hace. Bye chicos, suscríbanse a mi canal. Bye. Ojalá que les haya gustado este video.